labangso pirthe pen kethi nangkok ke kadokave ta chinilo. Si labangso aputhak nangtum kopilo justice nangtum kenangji ke nangtum rat atum ke? Nelitum ke lalo he jo. Mane nelitum ke laso oso an bihek lang, arta bipin pensi alangliphan kerep pen alangliphan kepathilo mati. Ansi laso pen jongsi laso amonit la Dilip Rongphar aphan jongsi pajok plot pulote, halaso osopi Rosmi Terangpi alangli ke akarjong dokokpo. Lasi nelitum ke laso Dilip Rongphar aphan ke nelitum ke laso la postmortem det pen latum dak sar atum pu chiklo throk pusi pu he. Chiklo throk an lapusi pu sitame laso aphi pen jongsi nanglo plot pulote nelitum ke langding de, nelitum ke la rat atum pen nelitum ke laso Dilip Rongphar aphan kepathi longvek nangji, lapen nelitum ke langding de, nelitum rat atum ta labangso oso aphi an lo kacharli si kevang an tovar ajak iding pen sitame alang boha sitame nangchelele detlo, tovar beng pen masi alangliphan repdetlo. Ante kedamtang hedi lapuson athaksi a-case dopiklo sitame pharsi pireji pusi government pen tame pangdak pangdak bom. Sitame pidun Karbi Anglong ke pini arni ta inutbak aphan lason kehingno choklem dam langno dom aphan pharsi pi pu theklongle pinlang. Ante labangso aputhak nangtum Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak ministry atum aphan nangtum pilo pupo? Lalo he, nelitum ke kuje la Sumila Ronghangpi aphan sitame lason thaksi non puta, non anta justice longle la. Lasi lason thaksi, laso Dilip Rongphar aphan ta lason thak thak lipo pusi nelitum ke mo pen ta nelitum ke dead body mane lule reklo. Amonit nangpaklang oi, ko-ansi laso amonit ko-an bak man nelitum mane unte nelitum rat atum si dak pathiji pulo. Sitame longledetlo, atovar kaprek pen pondetlo. Nelitum kanghong abang ke hala pine along, office along si kanghonglo. Sitame atovar kaprek pen pondet amatsi nelitum ke laso amonit aphan theklongledetlo. Sitame amonit atum ladak thana asor nangchechaklo, nangpaklang pulo nelitum ke. Lasi nelitum laso dead body aphan sitame nelitum aphi phi si nangpadun. Aphrang pavang longle nelitum. La tovar akrong do along sitame nelitum. Ante nangtum la chesongji mante la jongsi pine lahan pharsi pipedet pon te? Chesongvekji nelitum ke. La athema Sumila Ronghangpi aphan sitame non anta justice longle lang mati. Lasi nelitum ke chesongvekji. Nelitum lason thak thak amonit government pen laso oso aphan compensation pinangji pu ma pinangne pulo nangtum ahin pen ke? Pinangpo. Athema laso tovar, laso development kam kave ajoine si laso osopi dak an habit haram atovar sitame alang dak nangkacharlidun kevang pen sitame lason ke konangpo, lasi tovar sitame pinangpo, hadak school sitame laso amen pen sitame alang ingpu pinangpo. Non amat la pine pinangpo, tovar pinangpo. Lasi nelitum rat atum ke nelitum duklikle. La non nanglo plot sitame nelitum chingrum, son thak thak chingrum si nelitum pine nelitum pathivekji pu-anlo nelitum. Slogan.